Good morning, phung kaham tei haino hai jotono lamsogo ani kwtal video o. Norok khwnai man tongkha na ani khorang, tamo wngkha hinwi uanajak khna atkaisa. Hwnkhe ani totra tamjani wngkha saisi manliya. Miya horo hopung thwi manliya tini hor thanai o. Totra samani khwktwi bo monogwi maya. Tei tam bokhorok bo saka kisa. Bokhorok to salni thik kisa kisa sai tongo hwnkhe. Mwktwrwi se manliya, mwktwrwi se manliya, tini horni 2ta o mwktwrwi thango ang. Hwnkhe totra samani bo bachaui twi kutung nwng muthungwi nwngnani boliya hwnkhe ba. Tak phung ai se brush khaiya kunui thwi bachaui eko twi kutung nwngwi ma tongo. Khorang se swlaijagwi thangkha ani totra samani bagwi. Tamkha saisi manliya. Ang khai o tamsing kamo bui samani pneumonia da hwnwi pneumonia. Obo da wngna naikha hino hin tongo. Tam bagwi hinkhe miya horo guhan bai bo mai chaui thujak hinkhe ba. Mangso rok chajakni bagwi de tei totra samani barikha hinwi uansugwi tong tongmani. Hinkhe tini phung ai hinkhe twi kutung sini muthungwi ma nwngra sio. Hai phano o twi o bo kunu phan kwrwi twi simi no. Mane kunu hasing rok gorom o tamsinai o long rok riya babui. Hinkhe ang khe bhai rok rwjakya ta. Plain twi nwngwi tongo ang tabuk muthungwi. Phungni 9ta bajwi tongkha, tini khe satung se palangliya tamjani bo. Tini bo tai ordek mai phwranjaknai tongo sini. Norok khwnathokjakya wng tongkha na ani khorang. Ani bo totra yokmani tamjani hai wng tongkha. Hwnkhe satung se paliya tini tei ordek mai phwrannai hinwi sat saka miya no rwkajak ama. Tini ang dati bachaglak hinwi sochajak hwnkhe bo bejal wngjago hinwi. Miya sarigo no tisaui narwk bai manse tila satung se kokliya. Hwnkhe ama khai yango mamui song tongo nana hwnkhe tabuk no nokhorwi thango mandaio wngkoni bagwi tamo hinai bank o thango. O yango mai songmani wakni bagwi hor thwi tongbaikha bwtwi bo ordek kakjak ordek kakjak yang tongkha. Kolwi rwgra na kisa. Bini koljaknai bo nahadi. Bwtwi rangya khotwi kisa rada tong. Eko yang o takhum rok bo ok khuijak tong bai jao kha. Oi tamsa norok miya ang riphuru kai chaya kaham khe. Tabuk khe ok khuijak tong bai jao kha taisa. Omo rok no tai kisa adari rw phaigra na ang. O takhum rok no adari nai hin tongmani. Ama se riri khai ko bo ang mai ba ang khe mai bai gundak rw ta. Hwnkhe bo khai mai riya tabuk wngko busi chomjak hinwi busi charwi tongo. Bwtwi bangma se. Ang to pinai ni buka bora. Nunggo hai khe ta. O kumui biyang jan takhum rok turui rwphaiye tep samung bangri rwphaikha ano. Bo jolja hapin bwsa mari no. Atwi sao hwnwi nai ang khe samung se khaitiya tei phu guys norok nugwi tongkha na ang tam khai tam khaiya hai da. Tam khe phungo basa mani simi leru ta. Hwnkhe hai phano ani je khai man tang. Khaio ta sikla se hinkhe tai bisa khaina bana bui kaisa kaisa sikla borok samung se khaiya. Hinkhe ang bo ani je khaimani ang khairo ta omo se bokha gwdaljak tiya tamjani bo. Bini bwsa mari no samung bangri rwphaio hinma se joljak tei rano chajak tiya. Ko nwng khub samung khainai ta lasiya kha sai tongo hinwi nai ano kutuk tongo. Mathiya song yang thanglai ugrana. Mathiya phaliya da miya? Ha? Norok ya da miya horo soro soro himlainai rok. Miya 10ta rok baji khna mathiya phaimani. Oboni bagwi ang khe sabo soro soro hinwi khub khna chomwi naikha. Hwnkhe ang par wng thangmano bo. Ang par wng thangmano awas khnao. Hwnkhe khnai tongra kha. Hwnkhe ulo khe teisa kok sai kiphilma khnao hwnkhe o borok se phaikha bla hin tongkha ta. Mathiya miya Christmas mela o mandai o gan rwchapna thang gan. Hwnkhe Rwchap tei ako tei mela nai tei hwnkhe bo hor wngkha na ta. Hwnkhe ordek jora naharna thanglaio iko. Bini mother father rok. Ganok rwchabwi tabuk yak berabwi tongphai tiro phainai. Guys, nang nukya balok bai khna na bono kaham khe. Nang kusu bai thalagina tabuk khai ben guriya rahana pho. Guriya bini. Wngko guriya mai kisisa si. Omo se wngko twi kwrwi bwla phuru mai wngliya ta hwnkhe aboni bisingo se musuk bo chajak. Hwnkhe haino kisisa si. Hai obo adar o phika taisa. Twi si ran thang phika lasa. O kwchar thini obo pura kwran wngwi thangjak se oro arok romjak obo se taisa kwchar thini watwi wawi ni taisa pungwi thangjak ka tei ran thangjak ka. Thalai grana tabuk bo maira lai man jaga o kuk da man manai nai. Khorang bo khorang mar wng tong hani pasri pasrai. Tokomoi tipo. Tokomai, tokomai. O jaga mai ranai rok le kosto wngkha na twi gwnang. Rai to pai bikha. Yang twi si. Ei, yang twi si thalang sing. Bolong bising bising. Kam kwrwi bang bo iko. Mai to chaya kuphungni. Haino wng tongkha ta. Ei, omo ba sida rio sasara bayan bole. Iko oro sibon mai. Iko tokomai kwbangma. O tokomai no buthe bi chai thago nang kusu thangtwi himtwi. Obo chamani kaham hinwi se. Guys, norok bo da obono cha sap sap cha comment khai sabaila. Aswng bo agi khoroksa thaguno muitu mano sino ganani. Marian bini thaguno. Cherai somoyo bo ano sao do. O tokomai no chomwi nai twiyo chini rok bai bului chala mwnai thogo hin sao. Norok ma chaya khuna waisa phano chainai di hin sao hinkhe ba ang bini kok bai twiyo chomwi nai. Wngko chini bului nai chainai khe ta omo se. Boro thok tongna hinwi selengma singcha pura chai se maliyo khibi ma rwkha chini ma gwnang khaiwi. Cherai phuru ba hain suang suang wnglaio. Guys, norok bo da cha comment khai sabaila o tokomai no sap sap cha. Iko sok tong phakya. O sasa no. Ura thaisa da mano sidu bini oro mai. Khampro jak bo tongo mai kok ya tai. Wngko musuk chajak bo tongo. Iko yang side ni musuk chabai khe ta. Wngko sasa dupa san jaga o. Oro mai bo porwi manliya twi kwrwini bagwi. Twi bathakya ta. Wngko thak chikon songni kheto pura se mai khajakya. Mane mai khaijakya ta, mai kaiya. Twi rok kwrwini bagwi tabo haro horwi. Aswk o kheto o agi omswk khe mai hamo. Omse tabuk khe twi rok kwrwini bagwi obo se khaimiya. Agi kaswk jora borokni kheto tongmani jaga. Omo se pillar rok kaibai jaga rok usului nai paibai kha. Abo sajani kunu kok kwrwi aro sana thangkha hwnkhe kwbangma kereng kothoma hai tongo. O jeta jaga ri rok borok naharo ta. Hwnkhe haro holai thani rogo. Bejal wngkha kok banglaikha. Abono sana thangliya aswk. Hwnkhe aro agi mai khaiphuru aswk khe tongthotok mane tei hwnsanai mai bo hamo mai bo mansugo mar kheno o kheto o. Hwnkhe tak ba harok rohorjak ba twi rok kwrwi kha. Hwnkhe ba mai khaijakliya ta. O ko train phaijak kha. Kera hai khe himwi phaikha, kera hai khe jodi lama kokoi bokoi pho hwnkhe bobo kokoi bokoi hwnkhe pura kera hai wngkha mo. Thangwi tongo eko. Kuk kaisa mankha, kuk kaisa no mano abo bo yathek sachujak ba malai maya wng tongkha. Oro aswk mai ramani se dupa san jaga o kuk masa no manjajak eko. Masa no mano kuk. Mai khe ro se rabai kha kwswk kwrwi hinkhe ba aswk oro guriya dupa sa twi kwrwi boring maya wngmani aphuru. O kora se rabai kha. Nogo phai pai kha ang khai kuk masa twiwi tei chekhara yago twi nai. Nangkusu borok mai khalaina pho tabuk hinkhe chekhara bo twlang thang siri nini thakusu no bikhe sai rohoi sidi hinwi chekhara ri rohor kha. Hinkhe mairok chajak ya kho hinkhe ba ang bo mairok chagrana hinwi nai thangwi tongo. Eko borok bo rajak nahari tisajak ya kho. Khiklaijak oro. Phungni mairok chai paikha tabuk hinkhe mui tamsong hinkhe phantok berma bwtwi tei miyani wahan mui songjak obo baino chai paikha. Saimiya phantok chamani kuchukma da bari no haiphano mangso chamani bo kuchukma bari mano tei phantok chamani bo kuchukma bari mano he diba. Hinkhe haiphano ang khe mui rok bai sijak ya bwla aswk hinkhe chai paikha je tongmani amo baino saimanliya bahai jani no kuchukma da bari no. Hinkhe tak ba mai chai hapaikha nogo. Hinkhe ang kaisa tamo samung khlaina nai tong phunukgano norokno. Iko nugwi mankha na norok oro. Tam tam nawi achukjak ang. Obo bwskango larima paitwi phaimani. Hinkhe thepanani nai tongo ang obono tabuk wall o. Hinkhe wngkha obono hakhe obo tamo wng thangkha. Obo kwcham manjakha ta. Wngkha obo kochorok si. Hinkhe obono obo kochorno hai phano ang mo atha bai theri rwkha. Hinkhe mo bai kwkwi phano tam bai thepanai palmaya wngwi tongkha ang. Hinkhe kenchi namani karon hinkhe o kwpla o iko bo thepajak ya bla, hihi omo hwnkhe kaham khe suplajak ya nang kenchi bukhuk bai kaham khe suplawi thepai dai rwbaikha. Hwnkhe ano larima paimani na naithoka comment khai sabai ya di kisa. Iko yango koi ekta thepawi rwkha ang haino wall o. Hwnkhe oro bo thepai rwphaikha. Ani room o line kaisa thepai rwkha, hwnkhe baini room o line kaisa thepai ri rwkha. Obo se guys, naiya di, iko oboni, iko omo hai kwswk kwrwi. Bwswng da hin tamo hinai abo chojak si hinkhe ba aboni bo kwrwi, iko oboni bo kwrwi. Naithok ya wng tongkha ta abo kwrwi ni bagwi. Hinkhe guys, ano bo thepamani nana naithoka sabai gra di kisa. Ang le naithokjagwi no paine thepai ri rwphai. Mairok chabai khe ba hwnkhe ano larima bo thepai rwbai kha ang wall o hwnkhe ba. Para bai kotwi tamsa nok bisingo habwi tongwi maya bisi. Haini hai nokni ma nokhor jao kha. Ekdom tipolom polom tong tak masing somoyo nok bisingo habwi tong khe. Hwnkhe bisina bising rogo habwi tongna muchung ya hwnkhe ba nokhor haijao kha ta. Nang kusong tabuk tam khe tonglai phunukha norno do. Iko tabuk khai bungko mai rawi tubui guriya. Taka hai khe se bulai tonglai sio. Abono no bwswk kano ro urasa da kano urasa. Kawano. 3-4 kg. Kwnwi kwnwi bukhai bwswk cha tini bo satung kom. Tung ya aswk. Abono ta. Kolsani kolnwini tok se chao aro le. Watwi se wai tongkha guys, kisa kisa khoroi khoroi phai tongkha, hinkhe yango ri bo rojak ya. Hinkhe ayango ama sat saka o mai lamani ekdom jala wngkha watwi. Tabuk khe bo roi sima tongkha iko. Ui, kwlai thangkha ri. Tini aichugo bo watwi wajak, hinkhe phungo watwi wajak, haiphano watwi to bangya, kisa kisa no wao. Obo se mai romani, mane mai lamani adang madang wngwi tongkha. Ama ayang saichung pailaiya wngwi tongkha mai lamani. Iko ma tisa bai jauka haini hai watwi wao hinwi nai tabuk khe khoroi khoroi phano se kwswk yang jauka. Ekdom adang madang mang khaio watwi rok. Hinkhe taise yang watwi wakha hinkhe iko yang side o twi bathago. Sato hinkhe yang side o khe to bathakya hinkhe obo watwi bangkha hinkhe obono soprewi ni weng se tuni ma riyano. Kun mote se obo buk sawi tongo ekdom tam hinai watwi manjakmani bagwi twi kwchamani bagwi ta. Iko bini koi batar oro haini hai twi phaijoka. Tam tam jani khai bothi rok twijak, koi batar rok twijak, tamo rok khainai bo. Aswk tongphai haino phone rok haino khiklaijak. Chini doniya nailai o gana. Doniya se nailai o gana, doniya kaham kaham mang tongbai kha ekdom kwlwi kwlwi norom norom. Oro topni hinkhe. Oko bising bising oko bo tongo denta rok. Iko oro bo tongo denta. Yang kha banta. Oro bo, oro bo, oro bo, oro bisi kaham mang tongbai kha norom norom ekdom. Kwlwi kwlwi. Motom motom. Tam hin? Tamo chara nori khip kasa hwnkhe. Bwkha kora ri tongma khe yala. Buko kaisa se nukbwla o kainwi. Oro kaisa kora rijak, oro kaisa kora rijak. Kainwi se nukbwla. Chandra Mallika. Oi, tam jeng khayu. Nini nomo phari thangkha. Tabuk hwnkhe twi rok tuku baikha, twi rok tukuya hinwi tongmani tu ang, soriya swk aram nangya totra sai tong hinwi kongrai bongna naima hai wng tong hwnkhe ba. Hai hinwi tukuya hinwi tongmani se ang hwnkhe watwi wajak guys, yango iko tabuk bo kainwi kaitham khe kwlai tongo hwnkhe hai phano sori swrangya tukuya hwnkhe bo hai hinwi tukui paikha ang tukuinwi diporni mai kisa chaui tabuk haini hai nokhor jaokha. Nok bising habwi tongmaya, nokhorwi tukui musui diporni mai twi chaui ne haini hai ang tabuk bajiwi tongo. 2:45. Tabuk saring sima hani teisa ang vlog chengwi tongjago kha. Nangkuk chwng yang sok tongphaijago kha ang norok bai kok sate sate. So guys, naibaidi ano sweater chumjak. Tini ang datino sweater chumwi manakha, tamo bagwi ang oro asugwi tongphaikha thaichungo nangkuk chwng boroi tola o. Obo se aswk khe kwchang kha, aswk khe kwchang kha, saimanya ani totara samani twiwi. Ani bisingo tamo hwn sanai, totara to sai tongya de ba hinkhe kulum rok phano tong khwna. Aboni bagwi de aswk kwchang kha, nangkuk chwng khe kwchangya kwchangya hinwi sai tonglaio. Hinkhe ang khai kwchangwi se sweater chumwi hinwi ma naharkha. Hinkhe omswk bai thakya kho. Obono hinkhe ang kwchangmani normal no hinwi mankho. Taibo kwchangmani phaikha hinkhe ang o sweater bai tikiliya aphuru. Aphuru hinkhe ani kaisa jacket tongo. Thangnai ya rogo norok nugwi phano mankha na ani vlog o. O jacket kotorma chumya sak ang kwchangmani katiya wngo. Aboni bagwi aphuru hinkhe o jacket kotormano ma chumo. Hinkhe jora sokaiya kho jacket kotormano chumnani, tabuk hinkhe obo baino choliwi tongkho. Aswk kwchangya kho bwla. Hinkhe tini to, agi to kwchangya aswk time o, hinkhe ani sori aswk juichaya, aboni bagwi tukuya bo hinwi uansugwi tongkha ang, haiphano tukui nakha, sori swrangya wngo hinwi. Hinkhe tabuk khe kutchi chumjak ang. Ang khe kuda korok chumjak, mathe hakhe tabuk se college ni phainai. Twi tukui tongo, bokha kwchangya ekdom strong. Sarikni samung tangnani jora sokpaijago kha tabuk khe. Wak ada rok rwjakya, takhumbo chopjakya, tok simi chobwi kwlangkha nana, nana to phungo wngko thangmani, Mandai thangmani bank o, hwnkhe phaikya phaiya koi. Tabuk sarik wngkha, tabuk hwnkhe, tamo hinai, taisa thangnai bo tabuk. Tei thangkha na, sai manrwkliya ang, pikoto songro thanai bo tabuk. Hwnkhe tini phaiya, hwnkhe ama hwnkhe thui bachaui nei, tabukno ayang saka bazaro tamo mwkhwtwng rok mano naigra na hinwi nei thangpaikha. Yango takhum rokno tak sarikni tai kisa ada rwui nai chobwi rwbai sinai borokno bo. Takhum ada ri rwkha, hwnkhe tabuk khe haino tongma kha ta. Ama bo call khainai sahorwi tongkha, ayang phaikhe takhum chop phainani, takhum ada rwi tonsokdi hinwi nai. Yang khe bo call khaiphuru ang ada riui se tongo. Hwnkhe haino hai nangkuk chwng yang, yang phaijak kha ta, kun jaga phano berainani jaga kwrwi, kun jaga phano thangnani jaga kwrwi. Nangkuk chwng yang waisa phaio, na thak chikon song yang waisa thango, yang waisa phaio, yang waisa thango. Sinok le kwcharo bwla. Am bagwi hinkhe kun jaga phano thanani kwrwi. Berainani bo dol bo kwrwi, dol no karwi, borok bo kwrwi, masa chwrai khoroksa hinwi bo kwrwi, mathiya bo ko, phungo thangkha hinkhe sarigo sokpaio class thangmani. Hinkhe ba nangkuk chwng oro mang din phaikhe, sal phaikhe, sori kintu aram nangya hai phano ang khe bui hai sori hamya phano wngko mane bisna o kwlai tongya abo hai ta. Hinkhe ani sori hamya rok sijakya aswk bisna o kwlai tongya ni bagwi. Hinkhe yang khai kulum kasajak dehar hinkhe tai totara sajak hai phano rugi hai wngwi tongya ta. Baksa borok tongya de bana, wngko sori hamya hinkhe no bisna o mang pok pok laijak. Ang khe abo hai to wngya do. Ang sak sakno kaham hinwi samani bo ya. Chwla ang sori hamya bo wngya. Tap tak khlai tong ano sori hamya rok. Hinkhe, bisna rogo bo kisa misa wngkha hinkhe bisna rogo bo kwlai tongya jat ang khe abo hai. Hinkhe baksa borok hinkhe ano uansugwi tong manano, hinwi wngko sak sak hinkhe kaham gosi tero hinwi nai. Abo hai kunu kaham gosi manya jeta kubui kokno sai khwna rwmansa ang norokno. So guys, belai kheno sori tongthok sukliya ani tabuk bajiwi tongo, 6ta bajina nai tongo. Hinkhe omse phone kisa nai tongmani tamswk jani mwktwrwi soka. Saisi maliya sal rogo to thujakya. Hinkhe hai phano omswk time rogo to mwktwrwi phainani kunu kok ya, sori belai kheno, bungwi tongkha. Mokol bo camera o baswk sijakya, mokol bo ekdom kwchak kwchak wng tongkha ani. Kulum rok se kanai khe tini horo hwnkhe twswk lumnai khe abo se uanai tong sio ang. Hinkhe kongrai bo wngna nai tongkha. Hinkhe totara to saui no tongo. Mwktwrwi tamswk phaikhe saisi maliya. Hinkhe mai mui ama, bazar o thangmani kun phan man buliya. Hinkhe bo tamo khaina thangmani saimanya. Hinkhe bazar hati khaina thangkha na hinwi uansukmani hai phano bazar bo kun phan man buliya hin sao. Hinkhe nogo je tongmani oborok no chalai sinai tongkha. Rok bazar serwi narwkjak rok tongo. Hinkhe tai mui maising rok tongo. Hinkhe ba abono jesphano kaisa khai chalai sinai chwng kwnwi se hinkhe ba nana bo thangjak. Aboni bagwi songlailiya, hinkhe ama phayasani lerjak gana hinwi ang takhum rok ada rw sogwi, hinkhe tei wngko mai rok songwi tonsoka, hinkhe ama ayang phaiwi takhum rok chopkha, hinkhe tei wngko wak ada rwkha aswkno ta, hinkhe mui tamjani songwi rwkha, saimaliya ang mai simi no twksa bok sawini phaimani aswk mwktwrwi wngkha tamjani wngkha saisi maliya, hinkhe tini no video no ang oro narwk sinai, hinkhe kwtal video tubui khwna haini hai malai phisinai, tini bagwi aswk no sanja kaham jotono no.